Yaani koy ko. Mi wi'i, mi alanno ɓe tan ko o wonaa ɗo yo Allah. Awa o ɗin. Lawi aɗon ɓoma no yimi musique. Ngoɗa ɗo weltike manda moɗum on gonno waɗa. Na ɗin. Eey. Tan kono mi noddirma. Ay, ka seydi, haa ka seydi, mais ko honno mi faali ma wolan? Habbi wata ka ɓen on. Sa yila mantore. Ko mi yirwi na madan tagite. Madan tagite. Hara jigam lesta ma. Kono andi ko mi faala. Anda si iya moosa nan taw. Mi weltaaki haa ko mi moosa. Ko parce wonno toon mi faala yeeyde. Eh? Kono foke an siiña mi siiña. No woodi ko mi faala ma waɗande e fee ɗum ɗon. Nde kala ko mi waɗata, onon ɓen ngoni ari ɗum fof, on siiñay. Eh? Fii ko an kon mi anndi, mi anndaa fii ko feƴƴiti kon. Ko fii ko an kon mi anndi. On faami? Ko hakkille maa ko won to. Wowle ko faami to, reema fii Allah. Kala ko mi waɗu maa ko mette, ko njan e ko fanɗi, yaafano lan. Yalla. Ko min ko dari yeeso mo. C'est très connu. Ko jalni? Ha? Ko jalni? Suuminaya. Gun suuminanda men rek. Ɗum wama. Mi anndaa so on hoyɗo. Mi hoyɗa. A faami? Eh? Ko goonga. Aw sa ila wiɗi ya naatu. Tigi tigi ko wolangol makko wonno woni temmere an. A faami? Mi faala yaltude. Eh? Hono ko faala yaltude ko non ko ɗum to ma yaafuyi. Kala ko mi waɗi ɗum ɗi fadde yaafano lan. Ko ɗum ɓe yaali. Acce haa ɓe yalta si on anndaa ko. Ko danki. Subhanallah. Subhanallah. Subhanallah, astaghfirullah, na. Ɗum ɗon ƴettinay lan goto maɓɓe namo. Eh? Mi wi'i. Hari ko mi wonno baggo. Eh? Wano hara ko hara exemple so fotayno duuɓi. Ɗum ma pinala. O yo firo tan la nde dammugal ɗo tan. Gooto mi sakkaaki ɗo sinaa on. Ko fito min lan dérange on goɗɗo an ɗon non. Allah wallu feeni hoore mo. Haa on famnon ngol laawol yahu. Mi anndi on. Mi yari ɗo énergie, ji énergie koye jowoy. Kono hay joom hetta bangal. Mahina so yalti mi sonna on rokkungal. Eh? Mahina. Moƴƴanaala. Mi wi'i yo naatu. Moƴƴanaala ɓaawo. Mi wi'i yo naatu. Ɓaawo an ngon fof jokkiti. Mi wi'i yo naatu. Jokkitike. Miɗa anndi an doy Allah naama. Nde seede goro ni ɗiɗi ɗo. Tanki mi heɓa ɓiɗɗo. En siya. Naa ɗum waɗi min yo naatu. Allah e nder lewru no fof goɗɗo ko ñalaande wootere mari ɓiɓɓe. Ko non mi woni wolde. E jo en 10 on haa awrude e nden ñalando. En alaa sooda parce que nana enen anndi. En anndaa ko buumi. Naate fii Allah yiide, fii Allah mi yeey ko maaki. Hannde. E ɓen ɗo yo gan kay ko a yiidugale ko tan. Am kala yaade Fuuta ɗe balɗe ɗo. En fof e yaade. E yaade. Ɗum fof itti Fuuta, mi heɓa lan transport, ko ka yoɓana lan e yaade. Mais si na mano to, accu on. Même si e yaade. Mi ronkata on ɗum. Si en yehi haray tuuru alanaama ton koy ko kanko men. Jamais. Ƴettude tuuru. Min e makko min yewti. Janngo si Allaahu laamɗo jaɓi, o ara ko naati. Jooni noon, en fof Fuuta mahi. Yo wonu toon. Hay so woni toon, en tawa yawta. Parce que on a programme mo mariage na. Jooni mi ɗon. Naata, hey, hey. Ah. Min yo naat. On to. Mi wi'i yo naat. Wallahi mi naatan. Après la naat. Ah, non, billahi on naat. Non, a ko mi wi'i yo naat. Mi naati pagay. Naaten. Mi wi'i yo naat. O abbo modi. Dandi. Ko faami son kawtal ngal ara. Wo alanaaɓe won. Ko fii en naata. Mi yetto o seli walla ko. Awa naate. Si on naata. Abbo. Si on naata. Eh, abbo lan non. Kawtal. Moƴƴo no sarno. Moƴƴo no sarilan heɓirgol maji teddugal o kawtal. Ko ɗum ɓura moƴƴa. Ko wayri mo, ko wayri mo, mene? Ah, nanande mo e jallan. Ko honto non woni? Mo ko village mo, no mamu. Honto? Mo mamu ko village. Mamu. Hakkunde ma Allah woni ko mamu woni? Na woni ko village. Acce hakke. Ko kanko inni on ko mamu o woni ka ko an hotti ɗum ɗon haalinɗa mo mamu. Ka a faala kala an haalande woni honto woni tigi tigi. Ko kanko inni men ko village woni. Kan anndi noon kadi ko village de. Koto ma Tijjaan, sinaa mi faawi. Sinaa mi faawi dey. Mo nanga Algérie. Ko tanti jan nanga Algérie? Ko tiraaɓe jelu marɗa wi'eteeɓe Tijjaan? Ko gooto wi'eteeɗo Tijjaan, ko ɓe ɗiɗo non. Ko ɓe ɗiɗo. Kono ko gooto marɗa wi'eteeɗo Tijjaan, gorjuɗo o ka. Sina an faayu. Sina an faayu, on no nanga Algérie, Algérie. Allahu akbar. Kono ko tawi en fof waawi yarude. Anndi non, ka hoore leydi ɗo ɓe wi'ay, si a nanaali go'o, a nanay ɗiɗi. Ko tan Tijjaan tigi non Algérie? Koto ma Tijjaan tigi ronkinnooɗo on no woni ronge quartier on non. On, ni ni mo nanga Algérie. Ton non, ko matraque ɓe piyirta. Na dey loyru, ko matraque. Allahu akbar. Koto ma ɓaawo wi'i tun. Tijjaan no wakkili. Ɓay koto ma wi'i kanko. O wi'i golle makko ɗe fof ko bandiyaagal e waɗugol piiji. Nde balɗen ko ɗum o piiji. Awa jooni, koko mi anndi woni wolde. Nde ñande ko ɗon nayi kuma junngo rew ma dane on. O woogi ko ŋawndu kon fof ɓolti. Kono kun kan no metti sombeere. Ɗo ano wadde ko ɓuri ɗum. Koto ma Tijjaan, ɓe faala yo wolla koto ma on no nanga. Ko haalanda lan ko, si mi yewti ko suudu, mi haalanay ko tan jano. Awa, ko an anndu. Kono Algérie? Awa, ouais, Tunisie. Tunisie nan. Ɓay koto mon tun wi'i kanko, o miijirta golle ko watta ko, o sonjii famille mon on ɗo, haa goɗɗo anndaa on no e mborɗo o yaha. Allah nangii mo. Ɓe ko. Ala. Assalamu alaikum. Mami. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam rahmatullahi. Nana to. Jam tun. Alhamdulillah. Jon on mahi sera to nan. Ɓay wonen ɗo. O, anndi menen goɗɗo goɗɗi on. Ɓay kun woni darnugol ɗo. Mi anndi ko ɗum, mi wi to, ka mi ari ka mon ɗa. Naam. Ɓe inni lan wo heewi wo ɗon ka parcelle ɗi to mon on ɗo. Wallahi, hay ɗo non ko waɗi. Donc on liɓuno tun kun cuwo. Ɗum ɗum ɗo, ɓay, anndi ɓay mi nawye to woni. Ɗum woni ko liwalli kun ɗo wannana suudu njandu, heɓa ko oti fonto. Oti si yii kun cuwo ɗo hara no anndita tun ki. O neeɓiiɗo few, neeɓiiɗo. Awa, mawɓe. No menen. Oye, wonen ɗo. Awa. Na fus. Awa. Ko jam addi lan min wonaa tana. Awa. Ko fii esiraaɓe am. Ono ñande o ñande ko sonko tun. E o, e ngal, wonaa ñooñaa ko woowi ko. Awa, awa, ñooñaa ɗo. Jiwun kun misaninmi. Naam. Na ñewña ko woowi ko. Awa, awa. Ɗoo, ko jiwun kun yewti lan. Naam, kono naam. Yewtiraa lan fii yo wonu yewtereeji goo. Naam, naam, naam. Hakkunde makko e ɓeyngu makko. Eyo, eyo. Anndi si woni haa yimɓe ahadu ɗi, o winndi kaydi. Ɗin kaydi, ko foti mo kala yo waɗu ko winndi kon ton. Ko non, non ko non. Awa. Min ko ɗum ɗon welatammi. Ok. Min ɗoo, miɗo weltanii on muraadu moƴƴi. Awa, alhamdulillah. Si inni on mi weltanaaki on, haray mi feni. Awa. Haa hannde si baaben an no wuurunoo, ko kamɓe kadi ɓe daroto ɓe dannda fii ngal dewgal no daɗira. Eyo, eyo. Donc si onon kadi on waɗii ɗum, no weltal, welalan. Eyo. Ko woni, esiraaɓe an ɗaa e jiwun kun alaa faamondirde moƴƴa. Kadi. Faamondiral ngal honto? Ka dewgal. C'est-à-dire jiwun kun innay aru. Ɓay tun en wi'i jooni ko bee ndaaren si Alla hokkay en ɓiɗɗo e nder lebbi tati. Gorko on alaa jaɓude ɓe faamondira. Ɗon non waawaa wonde. Ɗon wonde jiwun kun ara o inna mo ronki. Wonde jiwun kun ara o ɗaɓɓa ko yaara. Jiwun kun noddii lan, expliquanii lan. Si tawii no woodi ka rewe, rewen ton. Kono ɗo'o, ko yo wallan fii honɗun? Harata wonoy ɗoo haa ɗun ɗon waɗoyaali, ɓe inna a heltayoore an. Hara ko non. O inna e Alla wallan, o inna ko hewre honɗun? C'est-à-dire, si ka maçonjo wanno wonɗon ni ka chantier mon ɗoo, si ɗon gollude ɗoo, Alla ko ɗoo wallata. On yaata waal ɗon ka nder danki inna Alla wallan, hewre honɗun? No, o wallete ɗaanɗa. Ɗaanɗa, o waɗa ɓeygol e ma ɗaanɗa. Sa yalti ɗa ɗaɓɓude artiste, ka yeeyude. Naam. Alla sa ko wallete ko yo marsinane, wadda goɗɗo soodoowo. Ko non sikki. Donc ɗun addi yo mi innu, yo mi aru yiiden, wona non lan sabu yewton hakkunde esiraaɓe an e ɓeyngu mun. Wallaahi. Jooni, ka fanaa ɗoo, naam, men yiiday. Tawa. Si men yiidi, min mi ɓanginanay mo. A kambantaa goɗɗo, wi'a o seediray ni. A yennataa neene goɗɗo, wi'a eɗa hawji ɗun marsa. Ko yennuɗaa neene goɗɗo, a wi'a ɗun e hawjere man nden boni. Kanko wi'i lebbi tati. Lebbi tati ɗi timmi. Alaa ɗoo ko wullitoro e junko, sina Alla sali. En etoto. En etoto. En etoto. Nawto on junko. Nani? Fotti.